Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. So today I decided to watch Red Ink. Sizawukhumbula uba kunestory esitrendayo currently apha eSouth Africa. Ubhuti Bonko Khoza kuthiwa khange amphathe kakuhle usisi Navana Mseleku during i-shooting yale series i-Red Ink. So ndathi namhlanje makhe ndiyibukele khe ndiyijonge because bendibhizi mani ndikhomenta ndingakhange ndiyazi uba ndingakhange ndiyicinga into uba makhe ndibheke straight up ithole lifele khona. So namhlanje ndiyibukele. So i-Red Ink lena ke yi-series ine-episodes ezi-8. A girl meets a guy and then they fall in love. Kanti uguy is not really in love yena, uyascouta, ufuna abantu azobagodusa bayolusa amadada ezulwini. Lesini itrend sayo ke ixoxisayo. Xa ndiyibona lesini hayi man, ayisini yasekamereni nje lena. So xa kuthi ubhuti uye wamfenda usisi bekusenzeka ntoni? Bekungena phi kule party? Maybe umzimba wakhe uye wazisukumela or uyatwitcha, maybe uye watwitcha without him noticing. Imnandi kakhulu ke le Red Ink. From i-episode 1 ubusi udibana noNapoleon. He lies about his name. He says igama lakhe unguSipho. So ugirl so in love ke nale guy. Uyamoyizela nje. Akamazi bugayi ulele phezu kweqhinga. Uthanda ufunda iBhayibhile ke uNapoleon. Unezipecs. He looks harmless nje xa umjongile. Don't be fooled. Napoleon uzokwenzela amahululu akugoduse uye ekhaya ungasayi kubuya mva if uyayazi loo ngoma. Uyangena ejele for uyobhatalela amatyala wakhe but uyaphuma ke ngeendlela zakhe encediswa naliwele lakhe une-twin. I-twin lakhe nalo linazo ezalo iziguruguru kodwa lena khange libe kwi-spotlight. Umuntu oyeba kwi-spotlight nguNapoleon wathathela iwele lakhe amatyala walo wawabhanta intela. You will think ke after escapile from prison uNapoleon is gonna lay low, but no, a leopard never changes its spot. Eqhelile nje uza kuphinda kuphunyuka bemphethe lo guy. Yisepha nje yestene emanzini. I enjoyed watching this and i-reason yoba ndiyoyibukela mna bendifuna nje uunderstanda le nto itrendisayo apha eSouth Africa. I thought kuzawuba khona into endizayibona kodwa akho nto ibonakalayo ingenye. Yile kuthethwa ngayo uba ayosini yasekamereni. So andi-understand into yoba umfendo lo ubengene xa bekutheni. Khange ndibone nje anything ibine-romance mna kule scene yakaNapoleon nalo mntana. Meaning ubhuti Bonko kwakunye noNavana khange kubekho scene ya-romance nje phayana. Andi-understand uba inoba bekusenzeka ntoni bekutheni. If kuba ungayazi le series nawe ubufana nam ukhomenta nje ungakhange ukhuze chance uyoyibukela, you won't regret watching this. Imnandi iyabukeleka from episode 1 nje to episode 8. Uzaba hooked. Yonke into, the acting mani kusetyenziwe kakhulu kule series. Hayi basebenzile, kudos bethina kubo bonke abantu abaparticipatileyo apha. Le movie le series itrenda ngento embi, ngento erongo, ibe imnandi yona. And ipart edlalwe ngulo sisi uNavana it's less than 8 minutes. Akhange avele kakhulu, uvele nje xa isasandoqala phaa ekuqaleni ku-episode 1, less than 8 minutes. Yi-weekend ke bethuna, weekend yamapara, abantu abanamali. Ubudinga into obukela, ufuna uzikhipha busy, hamba ubukela nantsi iseries uRed Ink. Imnandi kakhulu, you won't regret, hamba ubukela. Sikhe siye kuzulu esithubeni kule weekend, umuntu akhe asinde ezintweni azihlalele endlini. Stay indoors ubukele nantsi iRed Ink. Masidibaneni kwii-comments xa soyibukele or abesebayibukele batsho uba bona bayibona kanjani.
Okay, mandiyibeke apha le video for namhlanje. Until next time, thank you so much for watching. Andinithanda nonke. Bye bye.